Добрий день! Со святом, з Тройцею, здоров'я вам, благополуччя і всього-всього найлучшого. Дай Боже того году дождати і з праздником поздравляти, со святом, конечно. Спасибо, что до нас. Тоже со святом, здоровья. Ну, жоночки, давай ходімо в кусту. Давай, давай нарадімо. Приготуємо, давай. Ну, давай, вбираємо. Молоду дівчину, Давай, на давай. кусту, да пойдем по І сусідам. оє ходили по зеленому дубу, на куста і зеленого клю. І народили кустаю зелене зеле, поведемо куста до хазяйки на подиву. І народили куста у зелене клю. Вони поведемо куста до коханого боку. А в нашого куста ножки не вели, єчки треба купити. Паничок черевий. Та поведе коста, кого нас ковороє тло. Ошто, але кого посто, не поведе то Оє, тройця, тройця, на велике свято. До кого ми зайдем, то гощають нас багато. Оє, тройця, тройця, пресвятая Бога. Дай Боже дождати, тому году знову прославиля. І оє тройця, тройця, да веселе є свято. А хто добре дарить, того Бог прославить. І я в нашій хазяйки хорошенько на диво. Горе, Да соколи вилітуть, колодязь на револі, видереше конелю. Отже, поводиться йдучи, пісні коропою. Здравствуйте, гости дорогие. Спасибо, что пришли к нам в гости, поздравили нас. Мы очень рады всегда вам, что приносите счастье, добро и вообще веселье в нашу деревню. Дай Боже дождати того году. Да, встрічати, да здоров'я, яку Бог послав. Щоб у вас Спасибо. водилося, родилося. Спасибо, І щоб всі дорогие. здорові були. Здоровечка крепкого всем. Коб на дворі жаби квакали, а в хаті внуки плакали. Так, гости дорогие, а это возьмите, попробуйте мой каравай, хлеб. Спасибо вам за Спасибо. угощення. Спасибо. Пожалуйста. С праздником, Я здоровья и вас. Щоб у вас був такий колосок. Спасибо, У этом дай году. Бог, дай Бог. Дай Бог. Не забывайте на той год приходить. Хазяїчка, щоб Обязательно, тобі як дождем. годилося. У домі ковдочечка родила, а в хліві коровка плодила. І, А на І коб полі місток дождала. і коб з-за пазухи жмінькою тягала. гроші витягувала. Спасибо, дай Бог, спасибо вам за добрые слова, люди. Не забывайте, приходьте. Хай вас хазяйство Бог благословить. І храніть. И вас тоже. Все, спасибо. Дай Боже, вам. На дорогу п'ятачок. А Сергианка рыжая, широко вышла, вышла, поставила меня, любить заставила. Ой, ей, девка, побивай, девка, а мне мама Говорила, не гуляй, девка. І гармоніст, гармоніст, я тебе влюбилася, то гармошечка мішає, коб вона побилася. заставила, меня любить заставила. Нам хазяйка хоче поза. Да звеле веночка, да зеленое троице, дає нам хазяйка, хоче по сороку. Дозвеле веночка, да зеленої дає нам хазяйка, хоче по полови. Оє, Тройця, Тройця, Пресвятая Богородица, а хто добре дарить, того Бог прославить. Здравствуйте, гости дорогие. С праздником вас, Троицей! Спасибо, что не прошли мимо дома нашего. Всех вас с праздником, здоровья вам крепкого. И чтоб процветала наша деревня на всю Беларусь. Спасибо. Дай Бог вам здоров'я за ваші хороші слова. Щоб цього году дождали. Я прославляю. Подходите ближе, девчата. Девушки, ну сюда. За праздник! Дай Боже! Здоровья всем! Кто присутствует и кто дома! Всё, будьте здоровы! С праздником! Спасибо! Thank you. здоров'я. Дай Бог, коб вам Господь родив і плодив, коб здоров'я вам давав і вашим діткам, і внучкам, коб дождалися і правнучков, Да, спасибо. як і я дождала. Спасибо. И За вас ваше здоров'я. поздравляем. За ваше здоров'я. Дай Боже того году дождати. І кому у вас завсюди стол був багатий. Дорогие мои женочки, поехали в Несину с грибом. Вы же обещали свято святом, сегодня Купайло, завтра Яншина мочить моє сіна. Поїхали, поможите. Граблі візьми, вінки не Все забудь. мене на возу зложено. О, да ще й возом Да я вас поїдемо. возом завезу, да на коника зложим на кобилку. А іще так, хазяйка, як даси добрий бариш, Ой, ну конечно, зайти. он сидить хазяїн уже готовий. Ой, ну і хорошо, поможем, поможем. Добре, А як? Поехали, поїхали, Поїхали. поїхали. Поїхали, поможемо. Да, поїдемо. Сначала Бога попросимо, перехрестимся во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Небесний, сонейко ясне, помоги нам на цьому болоті сіно убрати, коб доща не було, коб погода була, дай згребти, дай додому повозити. Ой, пойду я кругом луга, Пошукаю своєго друга. Нема в лузі нікого, толіко рабої соло. Соловейко на колені, а мой милої на чужині. Соловейко на добочку, а мой милої гомочку. Соловейко на березі, а мой милої ото горозі. Ой, брала я Його доньки, которые соловейки, а которые Ой, не, ой, не, векено твоє я годоньке, веке сей. Ой, свекореко, ой, таточко, не сама я їх брала. Брала я їх з девочками, я й своїми дочками. Ну що, пойдемо гребти сіно, Давай гребімо вже. Хто в копицю, хто на вуз, а хто й коситиме? а хто й косітиме. Давайте. Покоси є. Я. Хай косить. Вон Коля хай покосить. Треба йти косу брати, да забивати. Ну, йди возьми, да заби, да покосиш, а ми погребем. Пане, там наш дом. Антоновна! Суся! А як же? Так кладім копиці добрих. Може саме вітер чи дощ, коб не порозкидав. Зразу на вуз. А потім на воз. А куди ти спішиш без нас? Ні, так не вийде. Красавець. Яйце куру учить. Коля ж, хто в нас мужик? Добре стоять командувати. А путники. А де опузник ваш? Може, я потопчу? Не надо. Що, йдіть уже співати. На копичку. А йому не треба, ми на вуз заберемо. Може й так. Да, як коник є, можна і на вуз забрати. Діти, збирайтесь, бо тут коса. Ідіть на кошене. Збирайтесь, на кошене, ось сюди. Ми вже кончаємо. То ви не береш готовий. Хазяйка Борис готуй. Ми тебе дарма гребем. Ну, то вже ж береш буде, жоночки. Жунка купа. Вона рада напроти своєї хати би взяла косу добре. Жонки, ходіте обідать! Ходіте обідать. Держите там. У нас нет известно. Хорошо. А там і ножик є, давай я хліб порежу. Сырые. Вони всі позбирають. Всі треба благословити. Діти, убирайтеся. Це для вас. Там дівчина. Вишивати. Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Мусив шапку зняти. Помагай, Божати. Дівка встала, отказала, сердиком нарвала. Дівка встала, отказала, сердиком нарвала. Кобзарика слава, по всю світу стала. Що й дівчина козаченька сердиком нарвала. Що й дівчина козаченька сердиком нарвала. Я по всьому світу, я по городочку. Що й дівчина козаченьку вишила сорочку. Що й дівчина козаченьку вишила сорочку. Ой, тепер у нас субота, ой, нельзя в поле работать. Ой-ой-ой, ой, нельзя в поле работать. Нельзя в поле работать, да. Ой, не борони, не пахать. Ой-ой-ой, ой, не борони, не пахать. Не боронить, не пахать, да. Ой, только посади коваля. Ой-ой-ой, ой, только посади коваля. Ой, ви, хлопці, ви молодці, ой, мені тепера не до вас. Ой-ой-ой, ой, мені тепера не до вас. Мені тепера не до вас, да. Ой, беруть мило на кавалках. Ой-ой-ой, ой, беруть мило на кавалках. Пішла в корчму гуляти. Дай Гора, гора всіма, до гора, до обори. Кіно, плога, кіно, воли, а саме пішов до комори. Кіно, плога, кіно, воли, а саме пішов до комори. Як заходить в комору, починені скрині, нема грошей, ні перини, нема жонки Катерини. Нема грошей, ні перини, нема жонки Катерини. Да ударив же Сімон, да й у поле руками. Мої дітки дробносенькі, да й пропав же я з вами. Мої дітки дробносенькі, да й пропав.